Салам алейк, азиз дустар! Къенин обзор язва чай Джамал. И упаковкайриз килиг, гьихьтин приятный, рикӀиз чими, яркий упаковкаяр. И Джамал цейлонский чай я, им упаковать авурди выращен Шри-Ланка. Шри-Ланка лугьузва. Шри-Ланка, муа, гьихьтин ширин чай. Ина авай линейка вкусадиз килиг. Им лимон я, им никӀи я, им ваз кӀандай жуьредин емишар, им вообще бомба я. Куьне лугьуда Шанель номер 5. Джамал номер 1. Агь, коронавирус рекьидай аромат. Просто не передать этот вкус. Зун урусдал раханани, багъишламиша, чан вахар, стхаяр. Им рикӀин дарман я, рикӀиз гьихьтин приятный шей ятӀа. Куь гуьгъуьнадин килигзама. Авад фад-фад къачу чаяр. За абур за къахчузва. Сагърай килигайбуруз, эциг лайкар, комментарияр, репостар ая, отправить другу. Квез чизва ман, зун фензава са чай хъван хъийин. Чай хъван хъийин, чизва квез анекдот, ам за ахпа квез лугьуда.